Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tsis hais peb cov Hmoob uas nyob rau lub teb chaws twg na, lub sij hawm no kuv coj peb los saib tus tshuaj no. Kuv ntseeg hais tias peb nyob lub teb chaws twg los yeej muaj na, thiab peb yeej paub na yom. Tus tshuaj no ces yog ib tug tshuaj uas zoo heev li na. Zoo 100 feem pua li na tus tshuaj no na. Tus tshuaj no nws twb pab tau coob coob leej ntau tug zoo los lawm. Ces kuv muab qhia rau peb ib tsoom Hmoob viv ncaus Hmoob, ib tsoom Hmoob uas tsis hais nyob lub teb chaws twg, yog nej tau raug tus mob uas zoo li tias thoj plab dawb na. Tus no nws zoo rau cov tib neeg uas thoj plab nrov tsuag thiab haw laws cuag dej thiab nws zoo rau cov uas thoj plab dawb paug cuag kua roj ntawd na yom. Tus no ces nws kuj liab liab thiab nws xeem tshaj plaws li, tej zaum nws kuj zoo rau mob plab liab thiab na. Tab sis yog mob plab liab no mas peb tsis tau siv, tab sis yog mob plab li kuv hais no mas peb yeej siv zoo tshaj plaws li na. Kuv twb qhia rau kuv tus phooj ywg siv nws zoo tshaj plaws li. Tus tshuaj no ces nws peb hu ces peb hu ua nplooj npauj npaim no na, rau qhov nws zoo li ib tug npauj npaim na yom. Ces nws zoo li no nws xeem tshaj plaws li na. Yog leej twg pom no ces peb leej twg thoj plab es tsis pom qab yog li cas no ces peb ho de tus no ntsuas na. Coj rhaub haus los tau, es peb yog neeg laus ces peb cia li de hlo cov nplooj no coj los ntsuas nqos cov kua yeej noj tau tsis lom leej twg li na. Ces nws zoo tshaj plaws li os. Zoo tiag tiag na, tus tshuaj no na. Zoo tshaj plaws rau qhov thoj plab, thiab nws tseem zoo rau qaib thoj plab, npua thoj plab, tsis hais yam tsiaj twg thoj plab. Yog tias koj cov qaib me nyuam qaib nws pheej thoj plab thiab nws raug ib phaum thoj plab, haw quav tej nws tuag zom zaws ces koj muab cov hmab no coj los rhaub lossis coj los tsoo tsu cov kua coj los hau txhuv coj los pub ces koj cov qaib tsis haw quav li na, zoo tshaj plaws li na. Ces nws yuav hlob hlob zoo thiab tsis thoj plab li lawm. Ces tus tshuaj no nws kuj zoo rau ntau ntau yam thiab, tab sis hnub no kuv muab coj los qhia peb ces kuv qhia ob qho no rau peb xwb na. Kuv qhia rau qhov kws thoj plab li ntawd pub rau peb sawv daws tau mloog. Es yog tias peb leej twg ho muaj leej twg thoj plab no ces peb ho cia xem mus pab rau nws thiab. Ho ntawm peb no muaj ib tug niam tsev nws tau thoj plab tshaj plaws, yuav tshuaj tom tsev tshuaj los noj los yeej tsis zoo, nws muab yam twg noj los yeej tsis zoo. Ces kuv qhia tus no rau nws noj zoo lawm, nws nco ntsoov kuv tshav ntuj los txog niaj hnub nim no na. Ces nws hu tus tshuaj no ces nws hu kuv lub npe xwb, nws tias kuv tus tshuaj no xwb na. Ces tus tshuaj no yeej pab tau nws zoo heev li os. Es kuv twb siv tau zoo lawm kuv thiaj li muab qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yog hais tias peb leej twg tau thoj plab no ces peb ho mus de tus no coj los noj coj los pab rau peb, es kom peb thiaj tsis qaug qaug zog thiab, rau qhov thoj plab mas yog ib qho uas qaug zog tshaj plaws li na. Ces tus tshuaj no nej saib li no ces nej yeej paub lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no nws tseem yau yau xwb, yog thaum nws loj ces caj hmab ces nws yeej caj hmab ntev tshaj plaws uas saum tej ntoo siab siab tshaj plaws li na. Ces nws yeej ua tau tej txoj koob hmab luaj nkaus ncaj npab tej ko li lawm na. Ces tsob no ces nws cab tau mus deb thiab siab tshaj plaws li. Ces muaj ib yam ces yog yam dawb ho ib yam ces yog yam liab no na. Tiam sis ob yam ces yeej tsheej ib yam tab sis yam liab no ces kuv ntseeg tias yeej yuav zoo rau thoj plab liab thiab. Ces yog peb leej twg tau thoj no ces peb ho mus de coj los ntsuas thiab coj los rhaub haus, ces yuav pab tau peb zoo heev li na. Ces sawv daws pom no ces pab kuv cia xiam thiab pab kuv like thiab pab kuv nias taub teg rau kuv thiab os, thiab pab kuv dag kiv rau kuv thiab na. Es yog leej twg muaj mob no kuv rov qab tso lwm cov tshiab ces nej thiaj li yuav pom thiab. Yog leej twg muaj mob ces muab cia xiam rau txhua leej txhua tus uas muaj mob kom tau paub thiab na. Sawv daws nyob zoo.